Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi ala sidqi wal wafa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la yajiduna. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum. Iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih. Wallahu wasi'un alim. Wa qala sayyiduna wa nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, sadhâjâna para masyayikh, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi sahibul bait wa sahibul hajah, beserta rombongan bhisan lakè' sè rabuèpon dhâri Traktakan. Beliau yang saya muliakan, Bapak Guru Surowo, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah. Moga-moga senantiasa èparèngana kasehatan beliau. Para rabu, para jamaah, para onjhângan, para hadirin, bhâghus ajunan sè alongghu è attas maupun sè bâdâ è bâbâ, sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Walimatul ursi, walimatun nikah ka'dinto sala sèttong mènangka ajhârân bân parènta sè èdhâbuwâghi sareng Ghustè Allah è dhâlem Al-Qur'an yang terdapat di dalam surat An-Nur. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, "Nikahilah, kabin orèng-orèng binè' al-ayama yang masih statusnya status masih sendirian." Dhâddhi, aghâma Islam ka'dinto ngèngèngaghi orèng lakè' ka'dinto akaluwarga, otabâ orèng lakè' nèka abinè, orèng binè' nèka alakè, kèng ghun pèra' sè kèngèng èkabin ka'dinto orèng binè' al-ayama, orang perempuan yang masih statusnya sendirian. Artèna mon bâdâ kaluwargana, ta' kennèng èma'-semma'an. Orèng lakè' ta' kèngèng akabin otabâ akaluwarga sareng orèng binè' sè statussa ka'dinto ghi' ngambâng. Ngambâng ka'dinto karna è dinah abit bâdâ taonan ampon ta' èpangghi nèka statussa nèka. Napa èpèsa, napa bhunten. Bâ' kèngèngnga ka'dinto èkabin, ta' kèngèng èkabin sampai ada kepastian, baik berupa talak yang dijatuhkan oleh suami, otabâ talak ka'dinto èpotossaghi sareng wali hakim, dalam hal ka'dinto pengadilan agama otabâ pengadilan negeri. Pasèra polè sè èkoca'aghi orèng sè kodhu èkabin? Allah Subhanahu wa Ta'ala nerrossaghi ayatta ka'dinto, "Was-solihina min ibadikum wa imaikum." Bân orèng sè kodhu èkabin jhughân, pèlè orèng binè' otabâ orèng lakè' ka'dinto sè shalihin, orèng-orèng sè mapan, orèng-orèng sè bhâghus. La bhâghus mapan ka'dinto, para rabu, para jamaah, è dhâlem aghâma Islam ka'dinto okoranna bânnè okoran dhâri materi, ngoten. Dhâddhi sè èkoca' orèng mapan nèka bânnè orèng sè soghi, orèng sè ngaghungè jabatan, orèng sè ngaghungè kalakowan, nèka ta' èkoca'aghi mapan lem aghâma ka'dinto ghi. La manabi ta' èpaènga' polè kalabân Al-Qur'an, kaulâ sareng ajunan ka'dinto kaodhi'ân saarè-arèna biyasana ngolatè bhâghus bhuntenna orèng ka'dinto manakala èokor kalabân sè anyama materi. Manabi bâdâ orèng lakè' nyalabâr ka orèng binè', mon ta' andi' materi, masè ta' kèra ètarèma, nèka. Rèng lakè' nyalabâr, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apa jârèya?" can sè binè'. "Nyalabâr ana'na bâ'na." "Nompa' apa?" "Adâ' nompa' sepèda, aghowès, sepèda pancat." "La ta' osa tarèma rèya. Masa depanna jârèya buram, gelap, ta' osa tarèma." Sè ka'dinto korang meyakinkan. Padahal para rabu, para jamaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Islam ka'dinto anilai bhâghus bhuntenna orèng ka'dinto, angèng sè èolatè ka'dinto dhâri sisi aghâma. Manakala bâdâ orèng lakè' dâteng ka romana orèng binè' nyalabâr, bân orèng ka'dinto bhâghus aghâmana, bhâghus tèngka lakona, akhlakka mapan, panèka ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "In lam takun taf'al, takun fasadun au fitnatun kabir." Mon sampè' ta' èlakonè èpakabin dhuliyân, nèka bhâkal dhâddhiyâ musibah bân fitnah sè rajâ. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, syarat nèka aghâma. Mèlana è sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto pernah adhâbu, "Tunkahul mar'atu li arba'atin." Biyasana orèng lakè' ngabin orèng binè' nèka karna bâdâ empa' panyebab. Ketertarikanna orèng lakè' ka orèng binè' nèka sabâb-sabâbbhâ biyasana bâdâ empa'. Sè partama, limaliha, karna dhunnyana sè binè'. Bâdâ'ân sè nga' nèka nèka bâdâ. Orèng akabina bi' orèng nèka karna ngolatè dhunnyana. "Cong, kabin rowa, kabin." "Jâ', insyaallah istikharah engko' ta' lopot, jâ'. Soghi pan polana, jâ', soghi." Bân satèya rè informasi la du kalè la maso' ICU rè, dhuliyân bân la. Mon bisa jâ' pas obâ sertifikat jâ' pas atas nama bâ'ân, wah. Terrang jâjâ odi' bân, Cong, jâjâ, èko. Bâdâ ghâdhâng orèng nèka motivasina ngabin karna dhunnya. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Pasèran orèng sè ngabin orèng binè' otabâ orèng binè' alakè dâ' ka orèng lakè' karna motivasina dhunnya, lam yakun ghaniyan illa faqran." Demi Allah, tidak akan kehidupannya bertambah kaya, namun kehidupannya dijamin akan miskin melarat, ca'èpon dhâbuna Nabi. Ta' kèra jâjâ para rabu para jamaah manabi dhunnya ka'dinto dhâddhi okoran. Sè nomer duwâ', Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, bâdâ kalana orèng sè ngabin orèng binè' ka'dinto lihisabiha, karna bâdâ faktor ketoronanna orèng sè mapan, orèng sè ngaghungè dârâjhât tèngghi. Kan sobung orèng nèka sè akabin endâ' nèka bi' orèng-orèng sè biyasa. Manakala setara kehidupan sosialla orèng mapan, pejabat biyasana, iyâ bisana pejabat, biyasana sè ka'dinto. Mon orèng padâ soghina, ta' kèra manto orèng malarat. Karna pon ka'dinto pon ca'èpon dhâbuna Nabi, biyasana orèng akabin ghânèka biyasana karna sè èpalar hisabiha, karna ketoronanna orèng sè mapan. Iyâ ta' sala kèya. Tapè terkadang bânnya' orèng sè ka'dinto ngaghungè ketoronan tas-tettassa mapan, belum tentu jhughân ana' potona mapan. Kèyaè saos tas-tettassa, manabi ana' potona ta' sèpa', ta' bisa bhunten nèndhâ kamoljâ'ânna pangaseppona. Sè ka'dinto jhughân bânnya' carèta pangaseppona orèng ta' mapan, orèng ta' bhendher, namong ana' potona ka'dinto bânnya' èpadhâddhi jâjâ sareng Ghustè Allah kalabân dârâjhâddhâ èangka'èpon. Artèna, okoran akabinna orèng lakè' mèlè orèng binè' kalabân hisabba ka'dinto ta' sèpa' jhughân bhunten. Sè nomer tello', bâdâ kalana orèng lakè' nèka ngabin orèng binè' wali jamaliha karna faktor kecantikan rupanya. Nèka bânnya'. Ngabin, iyâ, sapa? Wah, sip, kok. Molambâ' lè, èkèlèng bi' engko' la. Mon lambâ' jhât èdhâmsen dhumèn, sip yâ, raddhin. Lah, terkadang nèka, orèng lakè' nèka manabi ampon ngabin orèng binè' karna karaddhinanna, sè ampon dhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, ta' kèra ngèbâ katennangan. Sabâb para rabu, para jamaah, orèng akabin dâlem kalowarga ka'dinto ta' kèra nemmo orèng ka'dinto samporna. Manabi orèng lakè' ngabin orèng binè' mengidolakan, mendambakan wanita yang cantik, raddhin. Kaulâ terro abinâ ghu'-lagghu' binè kaulâ nèka raddhin-raddhin. Iyâ kan jiyâ raddhin enjâ' apa can bhândhâ, Pak. Mon bâdâ modal, iyâ bisa model sè binè. Ayo, Pak, abhâlânjhâ 10.000. Apa sè èkabeddhâ pas dhâddhi raddhin? Ngangghuy maskara, entar ka salon, a-massage, kemudian poni nèka èpa-sèpa. Iyâ ta' bisa, mon tadâ' modal, ta' kèra model. Artèna abâ' bisa ngokor nèka, abâ' terro andi' binè raddhin, sèpa abâ' enjâ' nangghung bâlânjhâ la. Èkèr-pèkkèr polè, "Dhu, mon sè ta' sèpa abdhina ra." Iyâ, nyarè sè biyasa la. Kèng abdhina cè' terrona orèng binè' nèka wanita-wanita yang tangguh, pekerja keras, wanita hebat. Konsekuensinya apa? Nalèkana abâ' nyarè orèng binè' enga' ghânèka, konsekuensina biyasana orèng binè' yang pekerja keras, hebat, ta' kèra kobhâr arabât ana' kalowargana è bengko. Karna pon sèyang malem kalowar malolo ghuru, alako, nyarè kassa'. Andi' ana' ta' karomat. Aosengngan ana'. Akemmè aghândhul. Aèr sè katempowan èemban. Ko' motoro ko', Ma', lalabât ko'. Motoro ko', koleman ko'. Motoro ko', entar ko' ngarèsan. Motoro ko', èemban katempowan. Lha, orèng lakè' nèka mon ta' sadar enga' ghânèka, dhusa. Huh, sala mèlè ko', sala mèlè ko'. Ma' pas dâ' iyâ engko', Ma'. Ma' pas ta' open ka tangana. Itulah pilihan ketika kau mencari wanita yang hebat, pekerja keras, dan juga wanita yang super. Bâdâ kalana orèng lakè' nèka nyarè pèlèyan, "Engko' enjâ' sabiyasa ghi' tang binè, ko' terro nyarè binè model-model sè ongghu-ongghu salehah." Bârâmma maksodda salehah jârèya? Iyâ, sè ta' patè bânnya' ghâyâ, ta' patè bânnya' model, ta' kalowaran è bengko, iyâ ghumra' neng è bengko malolo, toro' oca' ka tang ca'-oca', noro' ghumra' jârèya. Maka konsekuensinya, ketika kita menikahi orèng sè enga' ghânèka, biyasana orèng binè' enga' ghânèka, nèka segghut marobbhu ka sampèyan, Pak. Ta' andi' pèssè marobbhu, ta' andi' ano marobbhu nèka. Lho, orèng lakè' mon andi' binè enga' ghânèka, terkadang bhusen ghi. Wah, coba anu, berpikir maju coba, Dek. Jhâ' ghumra' kabbhi masalah ka engko', tagihan adira ka engko', FIF ka engko', listrik amonyè ka, coba, coba akarèna. Iyâ, jhâ' karèna, jhâ' bân sè èsarè rèng binè' sè jhât ongghu neng roma'an, para rabu, para jamaah. Lah, nèka noduwaghi tidak ada wanita yang sempurna. Lah, mangkana survei membuktikan, orèng nèka nalèkana sabellum akabin, pastè ngabâssaghi calonna ghuru pon samporna, ca'an abâ'na ghuru. Ètanya'aghi bi' kancana, "Bâ'na la cocok bi'?" "Enjâ', sip, sip, istikharah kok. Kalowar malolo jârèya, istikharah." "Cocok bâ'na, ongghuwân, ongghuwân," nèka. Sobung orèng binè' sè raddhinan polè mon ghi' ta' èkabin, Pak. Tapè saampon-ampon akabin, sataon, 2 taon, 5 taon, 10 taon, buru apangrasa. Ma' ghi' raddhinan binèna tang kan. Ah, arèya sè èkoca', rumput tetangga lebih hijau daripada rumput arèya. Arèya pas ma' paddhângan ka binèna tatangghâna, ètèmbhâng binèna abâ'na. Padahal Allah adhâbu dalam Al-Qur'an surat An-Nur, "Nikahi wanita-wanita yang masih sendirian." Sèra maksodda? Ghi binèna sampèyan nèka, Pak. Ghâruwa sè èkoca' manossa, dhu masa' kala ka dârâ. Dârâ nèka, dârâ nèka. Cangkolang dârâ. Èdhing compo' nèka bânnya' rèng ngandhu' mon rè-sorè. Aro bâdâ pelajaran nongkola. Aro. Bânnè maènna sè ètandhâ bânnè pelajaranna. Dârâ nèka, subhanallah, papètto' sè binè' èsobâ' è kassa' èjhâjhâr, rong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Sè lakè' èandhu' dâri jhâu, no. Bâdâ sè 100 meter, bâdâ sè trek ka 200 meter, èocol, hur, èocol sè ka'dinto. Sè binè' kadhâng, hur, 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 hur. Dhu arapa bâgiyân kè'-lakè' rè ma' pas teppa' ka pasanganna. Sobung dârâ nèka sè, "Waduh, sorry, bro, mereka binèn situ." Adâ' dârâ rè. Dârâ nèka ta' nga' ghânèka, ta. Padahal dârâ nèka sobung akalla, Pa', cangkolang, ta' andi' akal dârâ. Mon otak ibadah, mon otak. Mangkana bân entar kalalapan, coba messen burung dara. Kombi' pacèthagghâ, bâdâ otak kènè'-kènè', Pa'. Arèya otak ta' bâdâ, kèng akal tadâ'. Iyâ, endhu' ta' toman taporop bi' binèna kancana. Dhu arapa manossa rèya, la, la manossa nèka, la, Pa'? Sè la èakad akdun nikah, mabâdâ walima'an, ngonjhâng kèyaè hadra ètabbhu, sataon 2 taon, kaloppaè ka binè. Marè ka kancana, "Wuh, sorry, bro, sorry, bro." Ya Allah. Hadirin para rabu, para jamaah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pon, sè terakhir mangkèn. Terakhir pon mangkèn nèka. Sè terakhir, na, parsèpa kaangghuy mempertahankan rumah tangga ka'dinto ponapa, ra? Ponapa ka'dinto jhâmona sè keppa ghâghâmanna abâ' nèka ma'lè bertahan di dalam rumah tangga ka'dinto ponapa? Sobung laèn, angèng sèttong amalanna èngghi ka'dinto al-itsar. Itsar itu dalam bahasa Arab bermakna ngala alias maghâlluwaghin kepentinganna orèng laèn ètèmbhâng kepentinganna abâ' dhibi'. Nèka nyamana itsar. "Wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Dalam surat Al-Ahzab, Allah terangkan begitu. Di antara sifat manusia yang sudah tidak ada lagi dimiliki akhlak sè mapan neng è jhâman akhir ka'dinto nyamana itsar. Itsar nèka ngala, Pa', ngala kepentinganna abâ', èbâghi kepentinganna orèng laèn. Walau kana bihim khasasah, sekalipun abâ' nèka bâdâ kebutuhan. Dalam rumah tangga kan enga' ghânèka. Rèng lakè' nèka mon ngala' mennângnga dhibi', orèng binè' mon ngala' mennângnga dhibi', ta' marè. Ta' mon ghi' bhâkalan, Pa', ngala. Nèka, marè bhâkalan pas lamaran. Can bhisan ngoca', "Dâ' remma nèka, Yu, sè nyaman, Yu, tangghâl sanapa?" "Ngèrèng empèyan, pon, Dhi', ngèrèng empèyan." "Bhunten, can, Bi', bhunten ngèrèng empèyan." Ngala. Arèya sè kodhuna terros istiqomah di dalam membina rumah tangga, kodhu ngala malolo. Mon ghâ' empèyan dâ' remma, Ka', mon ghulâ ngajhâr neng è PAUD, Ka', apa can bâ'na dhi' enten ridhâna ajunan. Lha, ongghun kan enga' ghânèka. Dâpa' katellasan ngala, tapè kan ta' bânnya' enga' nèka. Kadhâng rèng lakè' kadhâng ngala' karebbhâ dhibi' molaè kabin sè binè'. Engko' atellas engko', Ka'. Ghâdhimma, koso-koso arè, ta' bisa jâ', ta' ollè jâ'. Yang sè lakè', ta' ollè jâ', èko. Bengko' la 2 taon la ta' atellas ka masjid, ta' bisa jâ'. Sowarghâna bân bâdâ engko', èko. Arè ngala' karebbhâ dhibi'. Mon rèng lakè' dâ' iyâ. Nangès sè binè', "Dhu, ya Allah, ma' teppa' ka apa lakè'." Aburu kan nompa'an karebbhâ dhibi' ghâllu apa. Ta' toman ka bâkto. Dâ' iyâ kèya sè binè', sè binè' dâ' iyâ kèya, akalowar, sè lakè' kadhâng, subhanallah. Nèka sè èkoca' itsar. Itsar nèka maghâlluwaghin kepentinganna orèng laèn ètèmbhâng kepentinganna abâ'. Bân ka'dinto akhlak sè mapan, ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah. Allah menceritakan dalam surat Al-Ahzab bagaimana kehidupan orang-orang yang hidup di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kota Madinah. Mereka itu adalah kaum Ansar. Kaum Ansar ka'dinto èdhâbuwâghi, "Wa la yajiduna fi anfusihim hajatan mimma utu." Atèna ka'dinto ta' toman seddhi, ta' toman peggel, ta' toman berrâ' mon bâdâ tatangghâ ngaollè kanè'matan. Nèka tandhâna orèng sè mapan nèka. Nalèkana tatangghâ ollè kanè'matan, atè nèka ta' seddhi, bhunten. Mangkana kan ta' bânnya' orèng sè nga' nèka, Pa'. Sè bâdâ nèka sè bâdâ'ân. Tatangghâ nèka ollè kaontongan, ollè kanè'matan, sobung hubunganna, sobung sinyalla, abâ' seddhi. Seddhi abâ'. Anyar sè bârâng. Ongghun tadâ' hubunganna, ta' ngènjhâm ka empèyan, kreditan ta' ngènjhâm ka empèyan, KTP ta' ngènjhâm ka empèyan, pangajuan kredit, enjâ', ta' ngènjhâm. Anapa nalèkana tatangghâ tarètan nèka hasèl ollè lakona èparèngè kanè'matan, atè ma' bisa sakè'. Berarti bâdâ sè sakè' empèyan nèka. Nèka bâdâ sè sakè'. Nyerempet biyan ra, bânnè, nyindir, bhender. Ca'na iyâ dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an. Bâdâ sè sakè', kan tadâ' hubunganna. Mè' mon ngènjhâm ka empèyan pas ta' èserraè, empèyan peggel duson, wajar. Jhâ' ta' ngènjhâm ka empèyan, mra' lèbât è adâ'na tanèya. Anyar sepèda la, èko. ولا يجدون في أنفسهم حاجة مما أوتوا. Hati-hati mereka itu polos, hati-hati mereka itu suci. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, tatangghâ tarètanna ollè kanikmatan, atèna ka'dinto ta' toman peggel, ta' toman iri, bhunten. Kèng sè lebbi hebat polè, ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, "ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة." Nalèkana abâ'na nèka andi' kabhutowan, kèng ma' tatangghâ tarètanna jhughân andi' kabhutowan, èbâghi ka tatangghâ tarètanna. Nèka luar biasa, para rabu, para jamaah. Ta' ghâmpang, bhunten. Aponapa? Sabâb manossa nèka èparèngè sifat nyamana ananiyah. Ponapa ananiyah ka'dinto ra? Ananiyah nèka arebbhu'. Jhât molaè lambâ' manossa nèka jhât lebur rebbhu'ân. Mangkana mon ghi' kènè', ghuru ta' osa abâlâi nèko. Nalèkana na'-kana' kènè' negghu'in maènan nga' nèka. Pas bâdâ kancana, ètegghu'. Wah, ta' bisa èbâghi nèka. Anapa? Manossa nèka molaè ghi' kènè' akan mempertahankan kepentingan pribadinya daripada kepentingan orèng laèn. Ma' bisa saka'dinto aponapa ra? Karna sebelum manossa lahir ka dhunnya, manossa nèka asalla dhâri sperma. Sperma cangkolang, Pak. Bâk rusu sakonè' manni ghâruwana, manni. Manni nèka, manni nèka, cangkolang. Sacapcap ghâruwa, sacapcap. Ghâruwa mon èolatè nèng è laboratorium, lab, pas ngangghuy mikroskop saka'dinto, sacapcap ghâruwa èolatè saka'dinto, ngangghuy pembesar ghâruwa. Ghâruwa ternyata è dhâlemma sacapcap aèng sperma ghâruwa ada jutaan sel hidup di sana. Sel nèka odi' ajhâlân. Kèng ta' peddhâng manabi ma'rifat nèka, Pak. Manabi ngangghuy alat sè bisa mapeddhâng nèka, è dhâlem sacapcap nèka bâdâ sè anyama sel-sel hidup, Pak. Bento'en enga' dâbâ' ghâruwa, Pak. Nèka, cèthak rajâ bâdâ bunto'. Ghâruwa, Pak, odi' nèka. Lah nèka nalèkana ampon tapangghi èpamaso' sperma nèka dâ' ka rahimma orèng binè', akan berjumpa, bertemu dengan ovum, sel indung telur, nèka akan terjadi pembuahan, ngandung orèng binè' nèka, Pak. Hebatta, ta' sakabbhina dhâri jutaan-jutaan sel nèka sè bisa menjadikan penyebab kehamilan. Ghun para' sèttong ghâruwa, Pak. Sèttong sel ghâruwa, sèttong dâbâ'ân ghâruwa mongghuwâ. Nèka sè bisa madhâddhi, Pak. Ontong rahmatta Allah nèka, rahmatta Allah nèka madhâddhi manossa nèka sè èpadhâddhi ghun para' sèttong, Pak, dhâri jutaan bânnya'. Mon pas jutaan èpadhâddhi kabbhi, Pak. Kan enga' kata' ghâruwa, budhu'en cè' bânnya'. Sampèyan pas ta' patè èjhep ka ana', jhep ampa' bilâng deng-deng la mèkkèrè ana', kuliah dhâluwâ, mondhuk dhâluwâ, berrâ', Pak. Mon pas èpadhâddhi kabbhi bi' Ghustè Allah, pas jutaan ghâruwa pas arembi' kabbhi, Pak. Dâ' remma Allah ghun para' madhâddhi nèka sèttong, Pak. Sèra sè sèttong nèka, nèka ta' ètemmo nèka, Pak. Mangkana nalèkana kalowar nèka sperma, dia berusaha untuk mengalahkan jutaan-jutaan calon manusia yang lain. Saling sikut, saling sikut, saling sikut, saling sikut, sampai ia berhasil menyentuh garis finish, bertemu dengan ovum, sel indung telur, akhirnya ètotop rahim sareng Ghustè Allah. Nèka, ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah sè ka'dinto dâlem Al-Qur'an surat Al-Mu'minun. "ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين." Kemudian Aku jadikan nutfah, sperma itu, di dalam rahim yang ditutup, yang dibalut dengan rapi, sehingga ta' bisa polè maso' sperma-sperma sè laèn nèka. Sèttong ghâruwa. Mangkana kan ta' èpangghi ghâruwa. Sè dhâddhi ghâruwa sperma sè ka'dimma'an, ta' èpangghi. Alhamdulillah, saamponna 9 bulân lahir kaulâ sareng ajunan, Pak, makala jutaan-jutaan tarètan-tarètan lambâ'. Dhâddhi, kalowarga kaulâ sareng ajunan nèka menjadi winner, menang. Sampèyan pemenang. Ma' bisa mennang. Yâ, jârèya bâdâ neng dhunnya. Ajunan ghun è dinna', kan berarti mennang la abâ' nèka. Makala orèng-orèng sè laèn ghâruwa, Pak, nèka abâ' nèka ècipta'aghi sareng Ghustè Allah. Mèlana manossa nèka andi' sifat nyamana al-ananiyah. Ananiyah nèka pastè ngala' karebbhâ dhibi'. Bân sifat ananiyah nèka kodhu èbuwâng. Kodhu ngaghâlluwaghin kapentinganna orèng laèn. Molja orèng enga' nèka, para rabu, para jamaah. Nèka, orèng sè ta' lebur atokaran nèka molja. Satarètanan akor, satarètanan rokon, ta' salèng rebbhu', nèka, ta' salèng rebbhu'. Eppa' matè, rebbhu'ân dhunnyana. Yokor la, enga' sè dâo', iyâ, tang dhi', tang dhi' rowa. Can ongghu tang andi' rowa. Jhâ' lambâ' eppa' ghi' bâdâ bâgi ka engko', kèng la dinah, ètèmbhâng èngèr la can bâ'na la, Ka'. Rejhekkè ta' kèra taporop, Allah pastè ajhâmin. Orèng enga' nèka, nèka molja mongghu Ghustè Allah. Anapa? Itsar. "Wa la yajiduna fi anfusihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Sakalipun abâ'na andi' kapentingan, kèng orèng laèn sè èparèngaghi. Nèka para ulama. Mangkana lambâ' nèka bâdâ sahabat nalèkana perang Tabuk, perang Yarmuk. Yarmuk nèka mangkèn maso' kottha Jordania. Lambâ' nèka bâdâ sahabat Ghustèna Nabbhi nyamana Hisyam bin As. Èpana sareng orèng kafir, maso' ka lè'èrra ka'dinto, ghâgghâr, mengalirkan darah, acerrèng sè anyama Hisyam bin As nèka. "Dhu, ya Allah, pelka' ghulâ, pelka' sahabat, sahabat laèn, mènta tolong ghulâ ngalla'aghin aèng." Bâdâ aèng ghun èparèngana ka Hisyam bin As, bâdâ sahabat polè nyamana Hudzaifah. Hudzaifah nèka kènèng tombhâk, lebbi rajâ polè bi' pana. Mon pana ghânèka ngènè, Pak. Mon tombhâk maso' ka lè'èrra, ghâgghâr kèya, pas acerrèng kèya, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, pelka' ghulâ." Hisyam bin As nalèkana ka'dissa', burung sè ngènoma aèng. "Empon, empon, jhâ' bâgi ka ghulâ, bâgi ka Hudzaifah, koro. Hudzaifah lebbi bhuto." Dâpa' ka Hudzaifah, "Nèka ngènom pèyan Hudzaifah." "Empon, jhâ' bâgi ghulâ. Sè anyama Hisyam bin As lebbi ghâllu pelka' ètèmbhâng ghulâ. Bâgi ka Hisyam bin As." Èaterraghi polè aèng. Dâpa' kassa', "Empon, jhâ' bâgi ghulâ. Kassa' lebbi bhuto." Akhèrra abâli polè, Hudzaifah pon sèdhâ, karna sangkèng rajâna lokana, èabâli polè aèng ka Hisyam bin As, Hisyam bin As pon sèdhâ. Kedua-duanya tidak merasakan nikmatnya air karena saling ngala satarètanan. Nèka nga' nèka kan molja para rabu para jamaah. Jhâ' sakènga ghi' bhuru pas rèng kanto nèka bermasyarakat, bersosial, saling ngatorraghin kan mapan, Pak. Kurbanan ghi' bhuru. Nya'-bânnya'an kan mon ta' mèlo dhâghing kurban, panitia ècampolèyaghi. Ollè kurban masjid, dit malao, ollè. Bârâmpa? Dâ-duwâ'. Ta' dâpa' enna' èko. Jârèya kurban, jârèya kan dhi' sè akurban, jal. Mon sè ta' akurban, nèka sè ta' akurban, èparèngè dhâghing ghâruwa, ma'lè termotivasi abâ' taon mangkèn narèma, taon dâteng sasakèran aberri'. Molaè lambâ' rowa dâ' iyâ malolo. Arèya èbhilâ sè dâ' iyâ anèka kurban nèka. Sabâb ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Ala kulli sya'ratin min sya'arihi hasanah." Orèng sè akurban nèka molja mongghu Ghustè Allah, karna èparèngè ghânjhârân sabânnya' bulu sè bâdâ neng è bhâdhânna ghâruwa, Pak. Ajunan akurban embi', ghânjhârânna sanapa? Ta' onèng ca'èpon dhâbuna Ghustè Nabbhi, kèng sè palèng bânnya' nèka, kurban nèka ghânjhârânna sasowai bi' jumlana bulu sè bâdâ neng embi' ghânèka. Bârâmpa nèka, ra? Bitong dhibi', bârâmpa jârèya, ra? Sanga' ghâruwa. Mangkana ca'èpon dhâbuna Ghustè Nabbhi, na'-kana' sè ngorbannaghi eppa' bân emma'na sè sobung omor, andi' rèng seppo pon adhingghâl dhunnya. Teppa' bulân Dzulhijjah, abâ' teppa' ka sabâ, terasa, "Ya Allah, arèya sabâ kan dhâddhi ghellâ' rèng seppo." Ongghuna engko' ta' kèra kellar mèlè sabbhâr, mungkin ta' ollè sèmpenna lambâ' orèng seppo satèya bulân Dzulhijjah. Coba la akurban engko', akurban, Pak. Ngalaghin sapè sèttong, ngalaghin embi' sèttong, kurbannaghin kaangghuy rèng seppo. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, sebelum darah itu netes ke bumi, nalèkana Yaumin Nahr, tanggal 10 di bulan Dzulhijjah, nalèkana èbelli embi' sè ka'dinto, nyapcap dârâna sebelum ghâggâr ka tana, malaèkat ampon nyandhâ' dârâ ghânjhârân nèka èatorraghin ka Ghustè Allah. Ka'dinto, ya Allah, kurbanna kaangghuy sèra nèka, kaangghuy fulan bin fulan. Padâpa', padâpa' ghânjhârânna rèng seppona adhânte' molaè ghellâ'. Nalèkana ghânjhârân èpadâpa', ca'èpon dhâbuna Ghustè Nabbhi, orèng seppo mèlo kèrèman ghânjhârân ghânèka lebbi bhunga ètèmbhâng èparèngè dhunnya bân essèna. Rèng seppo nèka. Lah, mangkana orèng mon mabhunga orèng seppo enga' ghânèka, pastè odi'na nèka berkat, Pak. Barokah odi'. Anapa? Enga' ka orèng seppo. Mèlana Ghustè Kanjeng Nabbhi adhâbu, sè nomer empa', bâdâ kalana orèng sè akabin ka'dinto lidiniha, karna faktor aghâmana. Bânnè karna sogina, bânnè karna raddhinna, bânnè karna katoronanna orèng mapan bhuntenna, tapè karna aghâmana. Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Fadhfar bidzatid din, taribat yadak," pastè odi'na bân jiyâ kamoljâ. Dinah walaupun ta' patè raddhin, kor aghâmana sè eppa'. Jhâ' mangkèn nyarè jhudhu nèka kan ghâmpang mangkèn. Ta' mon lambâ' nyarè jhudhu nèka rèpot, Pa'. Mangkèn ghâmpang jhudhu. Kapan arè dhân kaulâ konjhângan, atanya, "Dhâri ka'dimma bhisan?" "Dhâri Semarang, Kè." "Apuh, Semarang?" "Èngghi." "Bânnè bhunten, bânnè Semarang, Semarang Jawa Tengah." "Oma cè' jhâuna sampèyan jhudhu nèka, mangghi è ka'dimma?" "Facebook." Yah, Facebook, wah, Facebook, Twitter, WhatsApp, ghuru. Nyambung mangkèn nèka. Ta' arapa nyamana fasilitas kaangghuy berkenalan, kor pas akad dhâddhi jhâlânna jhudhu nèka, Pa'. Lah nèka para rabu, para jamaah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè nomer empa' ka'dinto faktor aghâma. Insyaallah kaodi'ân ka'dinto berkat, bân sohibul bait monjhâng kaulâ sareng ajunan lagghu sa'at samangkèn ka'dinto èarep du'ana, moghâ-moghâ ngèbâ'â barokah dâ' ka kamantan sè èakad è lagghu sa'at samangkèn ka'dinto. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para rabu, para jamaah, saka'dinto ponapa sè bisa bhâdhân kaulâ nyampayaghi. Moghâ-moghâ ngèbâ manfaat barokah. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.